Jumpa lagi di channel Rinda Nurin. Oke, kali ini aku akan kasih video yang seru deh. Oke, untuk kalian jangan lupa tonton video ini dan jangan lupa like dan subscribe supaya kalian tidak ketinggalan video-video yang seterusnya. Oke guys, see you. Hai guys, hari ini aku membuat bawang. Di sini ada bahan-bahannya yaitu